Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республикӑри шкулсенче, культура учрежденийӗсенче Раҫҫей Конституцине йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Кун пирки юстици министрӗ Надежда Прокопьева правительство членӗсемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура каларӗ. Министрсемпе тӗрлӗ ведомство ертӳҫисем ҫавӑн пекех Шупашкар аэропорчӗ кӑҫал мӗнле ӗҫленине сӳтсе яврӗҫ. Унӑн пуҫлӑхӗ Александр Жирнов пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ 2 000 ҫурӑ рейс тунӑ, 40 пине яхӑн пассажира турттарнӑ. Эрнене ултӑ хутчен Мускава, куллен Сочие, Санкт-Петербурга, Сургута, Ӗпхӗве, ҫуллахи вӑхӑтра Анталия самолетсем вӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентӳ, чартер рейсӗсем пулнӑ. Вӗҫевсене икӗ компани йӗркелеме пуҫланӑран билетсен хакӗ 25% чакнӑ. Аэропорт айӑпӗпе рейса тухманни е вӑхӑтра вӗҫейменни пулман. Михаил Игнатьев кун пек чухне пассажирсене тӗрӗс информаци пӗлтермеллине асӑнчӗ. Ҫынсен урӑх транспортпа ҫитме май пултӑр. Пассажирсен хӑтлӑхӗ тата хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта пулмалла. Раштавӑн тӑххӑрмӗшӗнче Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун Совет Союзӗн тата Раҫҫей Федерацийӗсен геройӗсен, Ҫвяттуй Георгий тата Мухтав орденӗсен кавалерӗсене чыслаҫҫӗ. Патшалӑх Думи ҫакӑн ҫинчен калакан саккуна 2007 ҫулта йышӑннӑччӗ. Чи малтан чӑвашсенчен Совет Союзӗн геройӗн ятне 1938 ҫулта танкист капитан Вячеслав Винокуров тивӗҫнӗ. Вӑл Смоленск ҫывӑхӗнче 1942 ҫулта нимӗҫсемпе ҫапӑҫса вилнӗ. Ун чухне Винокуров подполковник танк бригадине ертсе пынӑ пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Чӑвашран тухнӑ 80 ҫын ытла Совет Союзӗн геройӗн ятне илнӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр Андриян Николаев космонавт вара Ылтӑн ҫӑлтӑра икӗ хут тивӗҫнӗ. Раҫҫей геройӗсем вара Чӑвашран тухнисем ҫиччӗн. Ҫав йышра Николай Бударин космонавт, Чечен вӑрҫинче паттӑрлӑх кӑтартса вунтӑххӑртах ылтӑн ҫӑлтӑрлӑ пулнӑ Евгений Борисов, ӑна икӗ ҫулта Владимир Путин хӑй наградӑланӑччӗ. Чӑвашран тухнӑ тепӗр паттӑра Федерацин хӑрушлӑх службин авиацине ертсе пынӑ Николай Гаврилов генерал-лейтенанта та пурте пӗлеҫҫӗ. Николай Смирнов пограничник-сержант, спецназӑн Русь отрячӗн салтакӗ Олег Долгов, гварди майорӗ Игорь Петриков, Леонид Константинов вертолетчик-подполковник вара Раҫҫей Геройӗн ятне шел пулин те вилнӗ хыҫҫӑн илнӗ. Паян коррупципе кӗрешмелли кун. Ӑна 2003 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. Ҫын прависене хӳтӗлемелли куна 1950 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре халӑха право тӗлӗшӗнчен пулӑшу парас енӗпе Юрий Кручинин ӗҫлет. Вӑл ку енӗпе уполномоченнӑй шутланать. Хресченсен Чӑмӑртанӑр ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗ 1918 ҫулта йӗркеленнӗ. Унӑн йышӗнче 24 ҫынран тӑракан пилӗк хуҫалӑх пулнӑ. Коммуна уставне Етӗрне уесӗнчи ҫӗр управленийӗнче регистрациленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне 1993 ҫулхи раштав уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче йышӑннӑ. Кунта патшалӑх влаҫӗн тытӑмӗ те граждансен прависемпе ирӗкӗ те сӑнланнӑ. 2009 ҫулта Патшалӑх Думин депутачӗсем Ӗҫ кодексне улшӑнусем кӗртиччен раштавӑн вуниккӗмӗшӗнче Раҫҫей халӑхӗ каннӑ. Республикӑра пурӑнакан кашни пилӗккӗмӗш ҫын коррупци обществӑри ҫивӗч ыйтусенчен пӗри тесе шутлать. Кунтан тӗлме кирлӗ мар, мӗншӗн тесен коррупционерсен хушшинче право йӗркин хуралҫисем те, депутатсем те, администраци пуҫлӑхӗсем те, влаҫӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те сахал мар пулчӗҫ. Шӑп вунӑ ҫул каялла Пӗтӗм тӗнчери коррупципе кӗрешмелли куна паллӑ тума пуҫланӑ. 2004 ҫулхи декабрӗн тӑххӑрмӗшӗнче пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ коррупцие хирӗҫле конвенци йышӑннӑ. Пытарма кирлӗ мар, республикӑра коррупцие хирӗҫ кӗрешесси тӗп вырӑнта тӑрать. Ҫавна май паян пӗтӗм шайри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекен тӳресем студентсем хушшинче ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Коррупцие хирӗҫ ҫӗнӗлле кӗрешмелли мелсем пирки каласа пачӗҫ. Республикӑра унӑн ҫулне пӳлес тӗллевпе Чӑваш Енри коррупципе хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен координаци канашне те туса хунӑ иккен. Прокуратура ӗҫченӗсем граждансем хушшинче ӑна хирӗҫле тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Пысӑк ӗҫсем тунин кӑтартӑвӗ те куҫкӗрет. Республикӑра пӗлтӗр 40 коррупци ӗҫӗ тунине палӑртнӑ пулсан, кӑҫал вара вӑл икӗ хут сахалрах. Ну, коррупци ҫул ҫине тӑраҫ. Сӑлтавӗ вӑл ӗлӗкрен аванранах пырать-ха ӗнтӗ. Сӑлтавӗ, ну, укҫа ҫитменни, наверное, воспитани ҫитмест, право енӗпеле те воспитани сахалтарах, наверное, лекнӗ шкулра, ытти учебный заведенисенче. Коррупципе кӗрешессин витӗмлӗхӗпе ҫыхӑннӑ иккӗмӗш ыйту хуравӗ вара 2013 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче сӑнав ирттернӗ Общество шухӑшӗ фонд тӗпчевӗсенче. Асӑннӑ пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх коррупципе витӗмлӗ кӗрешессин виҫӗ тӗп кӑтартӑвӗпе те Чӑваш Ен чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Раҫҫей Федерацийӗ пӗртен-пӗр субъект пулса тӑнӑ. Никама пӑхӑнман экспертсен хакӗпе пирӗн республикӑра йӑлари коррупци чи пӗчӗк шайра иккен. Ку енӗпе Чӑваш Ен виҫӗ ҫулта федераци рангӗнче 17 картлашка ҫӳлерех хӑпарса виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ҫак ҫитӗнӳ республикӑна ҫӗршывра коррупципе кӗрешессин чи пысӑк ӳсӗм индексӗллӗ виҫӗ регионтан пӗри пулса тӑма май панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунне халалласа ҫулсерен Шупашкарти ача-пӑча культурӑлӑх керменӗнче кадетсен балӗ иртет. Унта кӑҫал та шкулсенчи кадет класӗсенче вӗренекенсем хастар хутшӑнчӗҫ. Кадетсен Георгий балне пӗрремӗш хут Чӑваш Енре 2007 ҫулта ирттернӗ. Ун чухне уява пӗтӗмпе ултӑ вӗренӳ учрежденинчи 140 ача хутшӑннӑ. Паян вара республикӑри пур районти кадетсем илемлӗ ташшисене кӑтартма пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Андрей Турханов мӗн пӗчӗкрен ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленет. Ҫавӑнпа та ытларах тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ киносене пӑхма кӑмӑллать, кӗнекесем вулама тӑрӑшать, спортпа та туслӑ. Андрей республикӑра иртекен Олимпиадӑра та пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Шкул республика пурнӑҫне хастар хутшӑннӑран паян Тӑвай каччи республика Пуҫлӑхӗн хаклӑ парнине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Халӗ Андрей вунпӗрмӗш класра вӗренет, ҫавӑнпа та ӗмӗчӗсем унӑн пысӑк. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ Московское высшее командное училищӗне кӗресшӗн. Ҫакӑнта кӗме эпӗ ытларах спортпа туслӑ пулма тӑрӑшатӑп, кӗнекесем нумай вулатӑп, вӗренме тӑрӑшатӑп лайӑх. Пур офицерӑн та ташлама пӗлмелле тет кадет. Георгий балне Андрей тӑваттӑмӗш хут хутшӑнать. Кашнинчех вӗсен ушкӑнӗ малти вырӑна тухнӑ. Ман шутпа, кирек кашни арҫын та ташлама пӗлмелле. Ташлама пӗлни яланах кирлӗ. Арҫынпа юнашар чипер хитре хӗр арҫына хитрелетет. Чӑваш Енре иртекен Георгий балне кӑҫалтан регионсен шайӗнче ирттерме тытӑннӑ. Паянхи уява Тутарстан Республикинчи Зеленодольск хулинчен те килсе ҫитнӗ. Ҫамрӑксемшӗн Георгий балӗ хӑйне евӗр уяв. Кадетсен класӗнче вӗренекенсем ҫулталӑкӗпех ӑна хатӗрленеҫҫӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене вӗренеҫҫӗ, кӗпе костюмӗсем ҫӗлеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара уява бала пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе паллашса ӑмӑртаҫҫӗ. Жюри членӗсем ҫамрӑксен тумне те, ташӑ хусканӑвӗсене те мӗнле пурнӑҫланине, ҫамрӑксем хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине те шута илеҫҫӗ. Апла пулин те ҫамрӑксемшӗн ку ӑмӑрту чи малтанах илемлӗх уявӗ. Республика кӑларӑмӗ Александра Александрова, Андрей Спиридонов. Вӑрманҫӑсем полици ӗҫченӗсемпе пӗрле чӑрӑшсене саккуна пӑсса касакансенчен сыхламашкӑн пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗн илемне сутмашкӑн республикӑн ҫутҫанталӑк министерствинчен ирӗк илнӗ ҫынсен кӑна пултараҫҫӗ. Лӑсӑллӑ ҫамрӑк йывӑҫсене лесничествӑсенче талӑкӗпех сыхлаҫҫӗ. Лексен саккуна пӑсакансене пуҫран шӑлмӗҫ. Чӑрӑша е хыра касакансене административлӑ е уголовлӑ йӗркепе явап тыттарма пултараҫҫӗ. Суд йышӑнӑвӗпе пӗр йывӑҫшӑн уйрӑм ҫынна виҫӗ пинрен тытӑнса 3 пин ҫурӑ тенкӗлӗх, должноҫри ҫынна 30 пинлӗх, юридици сӑпатӗнчи ҫынна вара 100 пин тенкӗлӗх штрафлама ирӗк пур. Штрафсӑр пуҫне вӑрмана кӳнӗ сиене саплаштарма тивет. Тепӗр япала, енчен те чӑрӑш касса тунӑ сиен 5 пин тенкӗрен иртрӗ пулсан уншӑн уголовлӑ йӗркепе явап тыттармашкӑн пултараҫҫӗ. Раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш академи драма театрӗн актриси, Раҫҫей тата чӑваш халӑх артистки Нина Григорьева 75 ҫул тултарчӗ. Чӑваш наци культурипе искусствине аталантарас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тата профессири пысӑк ӑсталӑхшӑн республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн указӗпе Нина Ильиничнӑна Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа наградӑлама йышӑннӑ. Раштавӑн улттӑмӗшӗнче Хусанта халӑхсен хушшинчи филармониада фестиваль уҫӑлчӗ. Сумлӑ ҫак уява Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамбль те хутшӑнать. Тӑхӑр кун хушши Габдулла Тукай ячӗллӗ Тутар патшалӑх филармонийӗнче тӗнчери тӗрлӗ кӗтесре пурӑнакан артистсем хӑйсен иксӗлми пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Анатолий Шутиков ертсе пыракан тутар халӑх инструменчӗсен оркестрӗпе пӗрле 21-мӗш ӗмӗрӗн тенорӗсем арт-проект, СССР халӑх артисчӗ Лев Лещенко хӑйӗн юбилейлӗ концерчӗпе, Джейми Дэвис паллӑ джаз-баритонӗ, Файзи Гаскаров ячӗллӗ патшалӑхӑн ташӑ ансамблӗ тата ыттисем те. Чи сумлисен йышне пирӗн тӑван Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ те кӗнӗ. Ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи тата тӗп дирижерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Юрий Васильев куншӑн питӗ хӗпӗртет. Хусанти Тутар патшалӑх филармонийӗ кашни ҫулах пӗтӗм тӗнчери халӑхсен искусство фестивальне ирттерет. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл улттӑмӗш хутчен пулса иртрӗ. Ку филармонийӗн ӗҫӗ яланах тӗрленӗ. Ҫавӑнпа та фестиваль программинче тем тӗрлӗ коллективсем те, тем тӗрлӗ жанрсем те хутшӑнаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ халӑх искусствипе ҫыхӑннӑ жанрсем те, эстрадӑпа джаз коллективӗсем те, пирӗн коллектива вӗсем пӗрремӗш кунне панӑ та, ҫавӑнпа вӑл питӗ ответ яваплӑ концерт пулчӗ теес пулать. Эпир ӗнтӗ ӑна малтанах вӑл пӗр-ик уйӑх маларах каласа хунӑ уже вӗсем пире, ҫавӑнпа та малтанах турра ертсе патнӑ, туса паллах тӗп вырӑнта пирӗн чӑваш халӑх искусствипе тата чӑваш композиторсен хайлавӗсем пулчӗҫ. Ташӑсем те нумай пулчӗ ӗнтӗ. Вӑл пирӗн хамӑр халӑхӑн искусствине тӗплӗн, анлӑн, йӗркеллӗ кӑтартма пире май пачӗ. Филармониада фестиваль ҫулран-ҫул хӑйӗн йышне пысӑклатсах тӑрать. Унта кашни ушкӑн хӑйӗн пултарулӑхне туллин кӑтартма пултарать. Артистсем сцена ҫинче 5-10 минут ҫеҫ мар, пӗр сехет ытла та куракансене савӑнтарчӗҫ. Паллах, ҫак телейлӗ самантпа Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ те усӑ курчӗ. Вӗсен пултарулӑхӗ питӗ килӗшнӗрен куракансем хӗрӳн алӑ ҫупрӗҫ. Кӳршӗри республикӑрисем пӗтӗм халӑх пултарулӑхӗн фестивальне кӑҫал питӗ мӑнаҫлӑ ирттереҫҫӗ. Ара, вӑл хӑйӗн юбилейне палӑртӑвать-ҫке-ха. Тата Габдулла Тукай ячӗллӗ Тутар патшалӑх филармонийӗ 75 ҫул тултарни пирки те манар мар. Филармониада фестивале кайса курма пурин те май пур. Хальхи вӑхӑтра сцена ҫинче ытти халӑхӑн юрри-ташшисемпе хайлавӗсем янӑраҫҫӗ. Уяв вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Вӑл раштавӑн вунтӑваттӑмӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Алимов. Спорт хыпарӗсем. Кӳкеҫри Улӑп скульптурӑпа сывлӑх комплексӗнче Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн кире пукане такансен турнирӗ иртрӗ. Кӑҫал унта ҫӗршыври сакӑр регионтан килнӗ 300 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Елчӗк районне кире пуканӗ йӑтма юратакансен тӑрӑхӗ теҫҫӗ. Спортӑн ҫак енӗпе ҫӗршыври ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсем ытларах Елчӗкрен тухнӑ. Лиана Краснова та ҫак тӑрӑхранах. Кире пуканӗ йӑтассипе хӑнӑхусем кашни кун тӑвать вӑл. Шкул ачисен ушкӑнӗнче ӑнӑҫлӑ вӑй виҫет. Вӗсен йӑхӗнче пурте тенӗ пекех спортпа туслӑ. Ватти те, вӗтти те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Эпӗ шкула кире ҫӗклетӗп. Мана кире ятма Андрей шкулти физкультура учителӗ Андрей Николаевич вӗрентет. Хыпар хаҫат кире пуканӗ йӑтакансен ӑмӑртӑвне иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ирттерме тытӑннӑ. Тимӗр вӑййине юратакан яшсемпе хӗрсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ регионта иртекен ӑмӑртусенчен пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ ентешсем. Кӑҫалхине 31 шкул Хыпар парнисемшӗн кире пуканесемпе ӑмӑрту иртет. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Хаҫат парнисемшӗн пынӑ ҫивӗч ӑмӑртӑва кӑҫал Чӗмпӗртен, Чулхуларан, Тутар, Коми, Мордва республикисенчен, пурӗ Раҫҫейри сакӑр регионтан килнӗ. Ҫапла майпа Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ кире пуканӗ йӑтакан 300 спортсмена йышӑнчӗ. Ҫакӑн пек соревнованисем питӗ кирлӗ. Вӗсем пулмалла нумайрах. Шупашкар районӗнчи Улӑп спорт керменне Кӳкеҫре 2007 ҫулта уҫнӑ. Директорӑн тилхепине СССР спорт мастерӗ Сергей Тунгулов ертсе пырать. Тимӗр вӑййипе шкулта вӗреннӗ чухнех кӑсӑкланнӑ вӑл. Ҫавна май кире пуканне йӑтма ҫамрӑксене те хӑнӑхтарасшӑн. Хам района илес пулсассӑн кире ҫӗклес енӗпеле ытлах аталаннӑ спорт тесе калас килмест манӑн. Ку Кӑнтӑр районӗнче Елчӗк, Патӑрьел районӗнче ытларах спортсменсем вӑйлӑрах кӗрешеҫҫӗ ку тӗлӗшпе. Пирӗн урӑх енӗпе кӗрешес малалла ӗнтӗ тӑрӑшса пыраҫҫӗ. Спорт ҫине эпир нумай этот внимание ӗнтӗ уйратпӑр. Кире пуканӗ йӑтасси йывӑр атлетикӑн хӑйне евӗрлӗ тӗсӗ шутланать. Апла пулин те спортӑн ку енӗпе республикӑра кӑсӑкланакансем сахал мар. Ҫакна чылай виҫере тата хӑйсен ушкӑнӗнче малти вырӑнсене Чӑваш Ен атлечӗсем йышӑнни те ҫирӗплетет. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫакна пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирда тепрел булычын. Чиберюр.